Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕвӕстиат ӕмӕ сӕрмагонд ӕххуыс чи кӕны зӕрдӕмӕ дадзинты низтӕй рынчынтӕн, уыцы медицинон кусӕндӕтты сараздзысты басгӕрст. Профилон министрад ӕмӕ дзуапдӕттӕг ведомствотӕ иумӕйагӕй кӕнынц къабазы аудит. Тырныдтам, цӕмӕй ардӕм ӕрбацӕуӕм ууыл. Уымӕ бафӕлладысты адӕм уырдӕм цӕуынмӕ. Мӕн ардӕм кӕй ракодтой, ууыл разы стӕм. Коронавирусы эпидемийы тых Цӕгат Ирыстоны фӕсаст рынчындӕттӕ кусын райдыдтой раздӕры фӕткмӕ гӕсгӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты уавӕр сбӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ дӕр. Кӕрӕдзиимӕ цӕгъгӕ-цӕгъдын, кӕрӕдзи куыд уыной, кӕрӕдзи куыд хъусой, уый тыххӕй мӕ ӕнӕуымӕй ансамбль нӕ рауайдзӕн ницы хуызы. Цӕгат Ирыстоны ацыд фӕндырдзӕгъдджыты ӕркаст. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы алы республикӕтӕй сфӕлдыстадон къордтӕ. Чи фӕуӕлахиз, уый радзурдзыстӕм. Цӕстфӕлдахӕн миты ӕмӕ гӕртӕмттӕ исыны ныхмӕ тох кӕныны мадзӕлттӕ ӕрныхас кодтой дзуапдӕттӕг къамисы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Сергей Меняйло. Фембӕлды куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ацы къабазы ацы азы райдианы слестгӕнӕн органтӕ райстой 174 хъусынгӕнинаджы коррупцийы фӕдыл. Сӕ фылдӕр баст уыдысты арӕзтад, цӕрӕнбынӕтты фарста, барадхъахъхъӕнӕг практикӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабаз ахуырад ӕмӕ наукӕимӕ. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, коррупциимӕ тох кӕныны мадзӕлттыл хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Цӕгат Ирыстоны зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕй рынчынтӕн ӕвӕстиат ӕмӕ сӕрмагонд ӕххуыс чи кӕны, уыцы медицинон кусӕндӕтты сараздзысты басгӕрст. Фарстайыл Сергей Меняйло ныхас кодта Алмазовы номыл медицинон иртасӕн центры генералон директор Евгений Шляхтоимӕ. Регионы разамонӕг фӕбӕрӕг кодта, республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабаз нырыккон домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕтты, уый. Ныртӕккӕ профилон министрад ӕмӕ дзуапдӕттӕг ведомствотӕ иумӕйагӕй кӕнынц къабазы аудит. Медицинон кусӕндӕтты нӕ фаг кӕны дӕсны специалисттӕ. Дохтырты фӕлтӕрддзинад фӕхуыздӕр кӕныны фарстамӕ хъӕуы раздахын уӕлдай ӕргом. Республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ исой хӕрзхъӕд медицинон лӕггӕдтӕ. Евгений Шляхто фӕнысан кодта, сӕйраг хӕс кӕй у регионты риссагдӕр фарстатӕ рабӕрӕг кӕнын, фӕнд кӕны дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕттӕ бабӕрӕг кӕнын, дохтыртӕ ӕмӕ пациенттимӕ аныхас кӕнын. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ куыст цӕуы республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕйы рӕзты программӕйыл. Дзӕуджыхъӕуы уыд хицауады ӕмбырд. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бабар кодта цӕрӕнуӕтты арӕзтады тыххӕй сӕрмагонд программӕйы райрӕзтыл бакусын. Уыимӕ ма цыбыр рӕстӕгмӕ снысан кӕнын программӕйы архайджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ субсидиты бӕрц. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Хицауады ӕмбырды ахсджиагдӕр фарстатӕй иу – ӕнцонвадат цӕрӕнбынӕттӕ саразыны программӕйы райрӕзтыл бакусын. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй программӕйы бацархайыны бон хъуамӕ уа республикӕйы цӕрджытӕй сӕ фылдӕрӕн. Ахсджиагдӕр та уыдзӕн, аргъ 2% бӕрц кӕй фӕкъаддӕр уыдзӕн, уый. Цӕрджыты кӕцыдӕр хайӕн та доны 5%. Регионы разамонӕг ма бахӕс кодта, цӕмӕй фатертӕ лӕвӕрд цӕуой цӕрынӕн цӕттӕ уавӕрты, цӕмӕй сыл мауал хъӕуа уӕлдай хӕрдзтӕ кӕнын. Я поручаю Минстрою определить, значит, произвести отбор застройщика. Дальше. Определить конкретные категории граждан. Отдельно предусмотреть механизм для многодетных семей с, нулевой, значит, с, нулевой, с нулевым первоначальным, первоначальным взносом сформировать сводный список получателей в двухмесячный, двухмесячный срок. Сергей Меняйло бабар кодта, цыбыр рӕстӕгмӕ программӕйы архайджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ снысан кӕнын субсидиты бӕрц. Ацы программӕйы тыххӕй ма иу амынддзинад банчы минӕвӕрттимӕ фембӕлын. Ӕмбырды ипотекӕйы сӕрмагонд продуктыл ӕрдзурын, ныхас цӕуы фыццаг фиддон 10% снысан кӕныныл. Фарстайы тыххӕй фыццаг хъуыдытӕ нысангонд хъуамӕ ӕрцӕуой къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Хицауады ӕмбырды ма ӕрдзырдтой зӕххы хӕйттӕ уарыны фарстатыл. Мораторий сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕумӕ бахизӕны зӕххы хӕйттыл. Наложить мораторий на выделение земель и выдачу разрешительной документации и ввод в эксплуатацию, а именно по Архонскому шоссе от поворота от села Нагир до магазина «Деликат» по обе стороны автодороги. До момента, пока мы со всеми земельными участками не разберемся. Необходимо приостановить и разобраться со всеми земельными участками и строениями по Гизельскому шоссе от селения Гизель до границ города Владикавказа. Разработать проекты планировки на указанные территории и представить на согласование Комитету по архитектуре и градостроительству. Срок максимум до 30 августа. Сергей Меняйло ма бабар кодта цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад Хурзӕрины алфамбылай бырутӕ спълан кӕнын. Уыимӕ ма ӕмхӕларады зӕххытыл цы объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоны уавӕр раиртасын. Ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой ацалдӕр боны. Уазиты Зӕлинӕ, Хуыбиаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны 110 000 объекты хаст не рцыдысты Росреестры управленийы хыгъдмӕ. Уыдонӕй 40 000 сты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, 35 000 фатертӕ, 12 000-мӕ ввахс та зӕххы хӕйттӕ. 19 июны йӕ тыхы бацӕудзӕн 508 федералон закъон. Уымӕ гӕсгӕ бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕуджытӕ бӕрӕг кӕндзысты закъонмӕ гӕсгӕ фидаргонд объекттӕ хиуыл фыст кӕмӕн не сты, уыдоны. Цы объекттӕ рабӕрӕг кӕной, уыдон бахӕссын хъӕудзӕн Росреестры хыгъдмӕ. Дзуапдӕттӕг кусджытӕн хъуыддагмӕ бӕстонӕй ӕркӕсын бабар кодта Сергей Меняйло. Бынӕттон ӕмӕ регионалон бюджетты бӕрц цас уыдзӕн, уый аразгӕ у исбоны хъалонтӕй. Бюджет та ахады республикӕйы социалон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Иу ныхасӕй иу хъуыддаг баст у иннӕимӕ. Паддзахадон реестры исбоны тыххӕй хъуамӕ уа бӕлвырд информаци. Объекты тыххӕй ӕмӕ кӕй у, уый дӕр афтӕ. Росреестры управленийы ӕмбырды архайдтой хъӕуты разамонджытӕ ӕмӕ районты администрациты минӕвӕрттӕ. Ӕрдзырдтой закъон ӕххӕст кӕныны мадзӕлттыл. Совместная работа, которую нам предстоит провести с органами местного самоуправления, она даст желаемые результаты. А население нашей республики мы призываем активно тоже включиться в реализацию норм этого закона, потому что его реализация, она прежде всего отвечает интересам жителей нашей республики и всей страны в целом. А насколько это, скажем так, масштабная работа? 110 тысяч? Ну, это как бы это не, не, не как бы очень не, не как бы предстоит провести большой объем работы. Владикавказскӕйы уынджы ӕвдай фыццӕгӕм хӕдзары цӕрджытӕ хӕрзӕрӕджы сӕмбӕлдысты къуылымпыдзинӕдтимӕ. Боныхъӕд ӕвзӕрырдӕм куы аивы, уӕд сӕ тас бацӕуы, къӕвдаты фӕстӕ кӕрт цӕугӕдон фесты. Хӕдзары пъадвал та донӕй айдзаг вӕййы. Ахӕм уавӕр цӕмӕн сывзӕрд, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Вот, пожалуйста. В дождевой воде уходить некуда. Владикавказскӕйы уынджы ӕвдай фыццӕгӕм хӕдзары кӕрт цалдӕр боны размӕ цӕугӕдон фестад. Цӕрджытӕ уынгмӕ куыд рахызтаиккой, уый нӕ уыд. Уӕдӕ хӕдзары пъадвал дӕр донӕй байдзаг. Вот сочится как дождевая вода из-за того, что перекрыли нам люк. Къӕвдайы фӕстӕ хӕдзары алыварс цъыфӕй нал зынди. Пъадвалы дон куыд сӕмбырд ис, афтӕ лӕууы. Хӕдзары цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм ахӕм уавӕр фыццаг хатт сӕвзӕрд. Тыхджын къӕвдатӕ уардис мӕнӕ фӕстаг бонты мӕ мӕнӕ хӕзар чи у, Семстадин Владикавказский, ау мӕнӕ ас хӕзарӕй пъадвали байзади донӕй. Уый тыххӕй мӕ донсӕвӕнтӕ сӕхгӕдтой. Ӕрмӕст нӕ хӕзар нӕ, фӕлӕ ма ӕртыккаг хӕзарӕн дӕр йӕ кӕртӕди донӕй йӕ тӕккӕ заг. Тӕф баззайы иу къогъобадӕн ерын. Тӕв баззади адӕмӕн сӕ фӕллой фесӕфтысты пъадвӕлтты. Хӕдзары фӕстӕ уыди къӕвдадон, кӕдӕм цыди, ахӕм люк. Фӕлӕ цалдӕр къуырийы размӕ ацы бынаты райдыдтой фӕндаг аразын. Ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ аразджытӕ люкы сӕр сӕхгӕдтой. Мӕнӕ ацы ран, мӕнӕ ацы люк кӕм и, раздӕр уыди решеткӕгонд люк. Ма уырдыгӕй улты цыди дон. Ныр ӕй куыд уыдам сыхгӕдтой ӕмӕ йӕ уӕлдӕр систой, дзӕвгар уӕлдӕр ӕй систой, цӕмӕй фӕндаг хуызӕн уай афтӕ. Ӕмӕ донӕн цӕуӕн нал цӕуы, мӕнӕ ам ӕмбырд кӕны. Хӕдзары цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаг куы арӕзтой, уӕд-иу кусджытӕм курдиатимӕ бахатыдысты. Къӕвдайы дон цы люкмӕ ӕмбырд кодта, уый ма сӕхгӕнут, зӕгъгӕ. Адӕм фидарӕй хӕсты хъуыдыйыл арӕзтадон куыстытӕ закъонмӕ гӕсгӕ нӕ цыдысты. Ацы фарстайы фӕдыл нӕ аныхас кӕнын фӕндыд, куыстытӕ чи ӕххӕст кодта, уыдонимӕ, фӕлӕ не сразы сты. Уавӕр куыд фӕхуыздӕр кӕнӕн ис, уый тыххӕй бафарстам куыстуат Владсток-ы. Дзуапдӕттӕг ведомствойы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй цӕрджыты фарстайы тыххӕй зонынц. Сӕ курдиатмӕ гӕсгӕ специалисттӕ уавӕр сбӕрӕг кодтой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дзы сӕрмагонд техникӕйы ӕххуысӕй къанӕуттӕ скъахдзысты, цӕмӕй къӕвдайы дон кӕуылты цӕуа, уый уа. Вы могли наблюдать. Куыд ӕй федтат, афтӕмӕй чидӕр йӕ фӕндаг нывыл кодта. Бардӕттӕг гӕххӕттытӕ сӕм уыди ӕви нӕ, уый нӕ зонӕм. Рӕстӕгмӕ уал фарста ахӕм хуызы аиуварс кӕндзыстӕм. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дзуапдӕттӕг специалисттимӕ иумӕ ӕркӕсдзыстӕм, цӕмӕй траншейы къахгӕйы тӕссаг уавӕр ма сӕвзӕра. Суанг хӕтӕлты онг уал уыдзӕн къанау, цӕмӕй дон иу ран ма лӕууа. Закъонмӕ гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцыд люк ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕндзӕн административон-техникон инспекци. Ныр та уал цӕрджытӕ тыхсынц, хӕстӕгдӕр къӕвдаты фӕстӕ сӕ уавӕр куыд уыдзӕн, ууыл. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай ӕвдӕм маршрут сног кӕндзысты. Дыууын ног хӕдтулгӕйы «Газель Next» райсдзӕн бӕлццӕттӕ ласӕн компани. Транспорт дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон техникон домӕнтӕн. Ныртӕккӕ уал куыстуат агуры шофырты. Компанийы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстмӕ исынц официалон ӕгъдауӕй. Раздӕр ахӕм микроавтобустӕ цӕуын райдыдтой ӕвддӕсӕм маршрутыл. Техникон регламентӕн хӕдтулгӕтӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой. Бӕлццӕтты ӕдасдзинад аразгӕ у, транспорт цал азы кусы, уымӕй дӕр. Уымӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Кусджытӕн фадат дӕттӕм закъонмӕ гӕсгӕ ног техникӕ ӕмӕ ног уавӕрты кусын. Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй атӕхӕн уыдзӕн Ереван, Баку, Каир ӕмӕ Симферопольмӕ. Алы маршрутыл дӕр абалц кӕнӕн уыдзӕн къуыри иу хатт. 15 июнӕй фӕзындзӕн бастдзинад Ереван ӕмӕ Симферополимӕ. Фыццаг рейс Каирмӕ фӕнд кӕнынц 17 июны арвитын. Уӕдӕ Бакуйы балӕууын кӕй фӕнда, уыдонмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дыууынӕм июны. Раздӕр республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло хъуыддагыл бакусын бахӕс кодта промышленность ӕмӕ транспорты министрадӕн. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн ма снысан кодтой иу уӕлӕмхасӕн рейс Мӕскуымӕ. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ абонӕй фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй атӕхӕн ис фӕсарӕнтӕм дӕр. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты хайӕдтӕ фӕстӕмӕ здӕхынц пандемийӕйы размӕйы фӕткмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ эпидемиологон уавӕрыл ма ахады цӕрджыты иммунизаци. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сырх зона, зӕгъгӕ, фыстимӕ хайӕдты нымӕц къаддӕр кӕны. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны раздӕры куысты фӕткмӕ раздӕхтысты травматологи ӕмӕ буары сыгъды хайӕдтӕ. Коронавирусы пандемийӕйы тыххӕй сӕ 6 мӕйы размӕ ахастой Алагиры сӕйраг рынчындонмӕ. Ныртӕккӕ дохтыртӕ кусынц тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны бындурыл. Сӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр фӕстӕмӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кодтой. Иууылдӕр уырдӕм чи ацыдис, уыдон ардӕм ӕрбацыдысты горӕтмӕ. Ноджыдӕр ма нӕм бафтыдис уымӕ, уым уыдыстӕм дыууиссӕдз сынтӕгыл, ам та стӕм дӕсмӕ, ам та ӕртиссӕдз сынтӕгыл стӕм. Естественно, нӕ штат дӕр фӕфылдӕр сты ӕмӕ куыст дӕр фӕфылдӕр уыдзӕни. Иууылдӕр ну, тырныдтам, цӕмӕй ардӕм ӕрбацӕуӕм мур. Уымӕ бафӕлладысты адӕм уырдӕм цӕуынмӕ. Мӕн ардӕм кӕй ракодтой, ууыл разы стӕм. Бузныг нӕ хицауадӕн. Медицинон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ къухы зынтӕй бафтыдысты. Бирӕ рӕстӕг бахъуыд, цӕмӕй адӕм уавӕр бамбарой. Ныртӕккӕ дӕр ма бирӕтӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ не ххӕст кӕнынц. Также у нас есть граждане, которые выезжают за рубеж и возвращаются в Российскую Федерацию. Хотелось бы напомнить им, что они должны в течение 5 дней после возвращения дважды обследоваться на новую коронавирусную инфекцию методом ПЦР и внести данные по результатам обследования на сайте госуслуг. За прошедшие сутки в республике зарегистрировано 9 новых случаев заболевания. Всего у нас за весь период 17 086 случаев заболевания новой коронавирусной инфекцией. Абоны бонмӕ низӕй хи бахъахъхъӕнӕн ис ӕрмӕст прививкӕ скӕнгӕйӕ. Коронавирусы ныхмӕ вакцинацийы ацыдысты 40 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй 30 000 райстой вакцинӕйы дыууӕ хайы дӕр. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц маскӕтӕ дарыны фӕтк. Ивгъуыд аз июны мӕй иу суткӕмӕ коронавирус сбӕрӕг кодтой фӕндзай адӕймагмӕ. Ныртӕккӕ рынчынты нымӕц дзӕвгар фӕкъаддӕр. Специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ республикон педагогон институты баиуы фӕстӕ институты кусджытӕй ппӕтӕн дӕр ссардзысты куыст. Уый тыххӕй пресс-конференцийы рӕстӕг фехъусын кодта университеты ректор Огъуаты Алан. Фӕнысан кодта, специалисттӕн ахуырады къабазы ӕнӕмӕнг кусӕн бынӕттӕ кӕй уыдзӕн, уый. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ баиу кӕныны уынаффӕ рахастой 2017 азы. Ныр та фарстайыл сразы Сергей Меняйло. Хъуыддагыл ма бацархайдзысты цалдӕр азы дӕргъы. Уӕдмӕ та педагогон коллектив кусдзӕн раздӕрау. Дарддӕр сын бар уыдзӕн университетмӕ рацӕуын. Ӕвзардзысты сӕ конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Что касается педагогов, то здесь речь о сокращении не идет абсолютно. Более того, значит, этот вопрос, он требует детальной проработки. Должна быть создана рабочая группа на площадке Министерства образования и науки Республики, потому что СОКПИ – это подведомственное учреждение министерства, куда должны быть привлечены сотрудники профильных факультетов и администрации Северо-Осетинского госуниверситета для того, чтобы выработать поэтапную политику объединения. Журналисттимӕ пресс-конференцийы ма ӕрныхас кодтой ӕрыгон ахуыргӕндтӕн баххуыс кӕныны проектыл. 2000 фыццӕгӕм азы фарста уӕлдай ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ нымад у наукӕмӕ технологиты азыл. В прошлом году мы реализовывали, продолжали реализовывать наш мегагрант, который выиграл физико-технический факультет при участии Калифорнийского университета и ведущего ученого Франциско Заера. Данная лаборатория была создана как раз на базе физико-технического факультета и продолжает работать по сей день. Хотел отметить, что порядка 40 миллионов было привлечено финансовых ресурсов на поддержку абсолютно всех направлений. И это позволяет нам делать определенные шаги с точки зрения, в первую очередь, привлечения молодых ученых и их поддержка, а во-вторых, переоснащение и улучшение материально-технической базы. Беслӕны аразынц ӕвзонг техникты ӕмӕ бӕстӕзонӕгты ног станцӕ. Фидӕны инженертӕ ӕмӕ биологты хсӕн уыдзӕн ӕрмӕст хӕдтулгӕтӕ дзӕуӕн фӕндаг. Дыууӕ объекты аразын райдыдтой ивгъуыд азы кӕрон. Куыстыты ӕххӕстгӕнӕг компанийы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтад цӕуы бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ сӕрмагонд технологитӕм гӕсгӕ. Алцӕмӕй дӕр ифтонг сты. Бӕстыхайы фӕзуат уыдзӕн 1000 квадратон метрӕй фылдӕр. Ахуыр кӕныны фадат цы уыдзӕн 135 адӕймагӕн. Сывӕллӕттӕн ма сараздзысты ӕртӕ хъӕрмуаты. Ныртӕккӕ уал дзы фӕзынд агуыридурӕй арӕзт къултӕ. Мидӕггаг куыстытӕ ӕмӕ бӕстыхайы сӕрмӕ бавналдзысты фӕстӕдӕр. Строительные работы. Арӕзтадон куыстытӕ фесты бӕстыхайы контур ныридӕгӕн зыны. Ныр объекты сӕр ӕмбӕрзын райдайдзыстӕм. Мидӕггаг куыстытӕн дӕр сӕ 30% фесты. Объект эксплуатацийы раттынвӕнд кӕнӕм ацы аз августы. Ӕвзонг техникты станцӕй та уыдзӕн радиоуылӕнтӕй кусгӕ аппараттӕ фӕлварынӕн фӕзуат. Дыууӕ бӕстыхайы дӕр уыдзӕн иухуызон уаттӕ. Бӕлвырддӕр та лекторийы интерактивон хъӕзтытӕн бынат, рекреацитӕ, медпункт ӕмӕ буфеттӕ. Йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр дзы уыдзӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ. Куыстытӕ цӕуынц Беслӕны генералон план ӕххӕст кӕныны фӕлгӕты. Ӕвзонг техникты станцӕйы бӕстыхайы арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныр балӕудзыстӕм аивгӕнӕн куыстытыл, ӕвӕрӕм мидӕггаг инженерон хызӕгтӕ ӕмӕ бӕстыхайы фӕзуаты алыварс быру. Величие Кавказских гор, зӕгъгӕ, музыкалон ӕркаст ацыд Цӕцӕны республикӕйы. Сӕ курдиат дзы равдыстой заводы поселочы музыкалон скъолайы фӕндырдзӕгъдджыты ӕмӕ кафджыты къордтӕ. Бацахстой дзы фыццаг бынӕттӕ. Ӕркасты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Стыр музыкалон инструментты уӕз ацы чысыл къухтӕн хӕссы ӕрмӕст ӕхсондзинад. Кӕд чызджытӕ фӕндырӕй цӕгъдыныл нырма цыбыр рӕстӕг ахуыр кӕнынц, уӕддӕр музыкӕмӕ уарзондзинады фӕрцы сӕ бон раппӕлын у бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕй. Уыцы уарзондзинад рӕзын кӕныныл та кусынц дӕсны ахуыргӕнджытӕ. Фӕнды сӕ сахуыр кӕнын, фӕнды сӕ конкурстӕм цӕуын, фӕнды сӕ алы ран дӕр цӕгъдын, сахуыр кӕнын ууыл, цӕмӕй кӕрӕдзиимӕ цӕгъгӕ-цӕгъдын, кӕрӕдзи куыд уыной, кӕрӕдзи куыд хъусой, уый тыххӕй ма ӕнӕ уымӕй ансамбль нӕ рауайдзӕн ницы хуызы. Чысыл фӕндырдзӕгъдджытӕ куы базыдтой, ног ӕркасты архайдзысты, уӕд сын тынг ӕхсызгон уыд. Дыууӕ мӕй дӕргъы сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Цӕгатирыстойнаг фӕндырдзӕгъдджытӕ сӕ курдиатӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой Цӕцӕны. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын жюри уӕнгтӕ скодтой стыр аргъ. Къорд сси гран-прийы хицау. Ахуыр кӕнын ӕз фондз азы ӕмӕ цыдӕртӕ уже базыдтон. Конкурсмӕ ацыдыстӕм. Чечнямӕ Аргунмӕ. Уым бацахстам гран-при. Ӕмӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, уыцы бынат кӕй бацахстам, уый. Конкурсмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой кафджыты къорд дӕр. Дыууӕ къуыримӕ сӕвӕрдтой хохаг ӕмӕ чызджыты кӕфтытӕ. Кафджыты къорд конкурсы бацахста дыккаг бынат. Дыууӕ мӕй та ныл уыдис, цӕмӕй босӕттӕ кӕнӕм сывӕллӕтты кафтмӕ. Уыцы рӕстӕджы чи уыди, чи нӕ уыди, кӕй баивтам кафты мидӕг, мӕнӕ дыууӕ мӕймӕ. Фыццаг хатт хызтысты сценӕмӕ ас сывӕллӕттӕ. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ равдыстой сӕхи. Величие Кавказских гор ӕркаст цыди дыууӕ боны. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы алы республикӕтӕй сфӕлдыстадон къордтӕ. Сценӕйы ӕвдыст ӕрцыдысты кӕфтытӕ, алыхуызон инструменттыл цӕгъдтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕрцыдысты хорзӕхджынгонд кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Националон хуызарӕзт хӕдзар. Ӕрыдоны цӕрӕг Бадриаты Мырзабег йӕ хӕдзар саив кӕнынӕн ссардта цымыдисаг фӕрӕзтӕ. Хъӕдӕй конд ӕрмӕджытӕ йӕ куыстыты спайда кодта дуртӕ, къодӕхтӕ, суанг ма газеттӕй дӕр. Хӕдзар йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг. Ацы хӕдзар дардӕй бакӕсгӕ дӕр дисы фтауы. Йӕ къулдуарыл бӕрӕг дарынц ирон бӕгӕныйы къус, йӕ фӕйнӕфарс сыкъатимӕ. Скодта сӕ хӕдзары хистӕр Бадриаты Мырзабег. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ рагӕй фӕндыд хӕдзар саив кӕнын, фӕлӕ зынаргъ ӕрмӕджытӕ ӕлхӕнын йӕ къух нӕ амыдта ӕмӕ йӕ куыстыты спайда кодта дуртӕ, къодӕхтӕ, суанг ма газеттӕй дӕр. Денджызы былӕй та ракушкӕтӕ сластой ӕмӕ сӕ спайда кодтой хӕдзары ӕддаг бакаст саив кӕнынмӕ. У нас не только ракушки использовали. Ӕрмӕст ракушкӕтӕй нӕ пайда кодтон. Фылдӕр доны былӕй цы дуртӕ хастон, уыдонӕй. Къодӕхтӕ ӕмбырд кодтон. Ме мбӕлттимӕ-иу кӕсаг ахсынмӕ, науӕд-иу цуаны куы ацыдыстӕм, уӕд-иу хызыны цымыдисаг ӕмӕ рӕсугъд дуртӕ ӕвӕрдтон. Фӕстӕдӕр-иу сӕрдыгон куыстытӕ куы райдыдтой, уӕд-иу сӕ хӕдзары ӕддаг цъарыл ныхӕстам. Хъӕдӕрмӕгимӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ йын раргом кодта йӕ фыдыфыд. Уый уыд хъӕддӕсны. Ныр хӕдзары кӕрты бӕрӕг дарынц алыгъуызон цымыдисаг хъӕдын дзауматӕ. Хъеллаугӕнӕн, сусхъӕдӕй стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ, бӕласы къуыдыртӕй конд тӕрхӕджытӕ. Хӕдзары мидӕг дӕр бирӕ хъӕдын дзауматӕ. Мырзабег куыд зӕгъы, афтӕмӕй иунӕг тала дӕр нӕ бахъыгдардта, пайда кодта, фӕндаджы былгӕрӕтты цы къодӕхтӕ ардта, уыдонӕй. Жердей очень много сделала, из пенечков. Бирӕ дзаумӕттӕ скодтон бӕлӕсты къодӕхтӕй. Бирӕтӕ-иу афтӕ ӕнхъӕлдтой, ӕмӕ ӕз бӕлӕстӕ акалын уый тыххӕй. Иу бӕлас дӕр нӕ бафхӕрдтон. Бӕлӕстӕ калд ӕрцыдысты Ӕрыдоны ӕмӕ Алагиры хсӕн фӕндаг куы уӕрӕх кодтой, уӕд. Фӕзылдтӕн ӕмӕ сӕмбырд кодтон, цы мӕ дзы хъуыд, уыдон. Мырзабеджы бинойнаг Майя ӕмӕ сӕ чызг Дианӕ дӕр хъӕдӕрмӕгыл алыгъуызон нывӕфтыдтӕ кӕнынц. Сӕхӕдӕг сӕ ӕрхъуыды кӕнынц ӕмӕ сын хӕдзары бынат ссарынц. Майя кусгӕ кӕны, фӕлӕ йӕ уӕгъд рӕстӕг та фӕкӕны газеттӕй алыхуызон чыргъӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг дзауматӕ. Архайы Мырзабеджы фырт дӕр. Йӕ фӕрцы хӕдзары фӕзынд алыгъуызон люстрӕтӕ, йӕхӕдӕг сӕ ӕрхъуыды кӕны, йӕхӕдӕг сыл бакусы. Вот с дочкой я выжигала. Зӕронд хӕдзармӕ ӕрбалыгъдыстӕм, мӕнӕ ацы нывӕфтыдтӕ мӕхӕдӕг фӕкодтон, цӕмӕй нӕ уаттӕ аивдӕр уыдаиккой. Адӕймагӕн йӕ авналӕнтӕ цыбыр куы уой, уӕд хъуамӕ къухӕй сӕрӕн уа. Мырзабеджы хӕдзары кой дӕрдтыл айхъуыст, уазӕг цух нӕ вӕййы. Ӕцӕгӕлӕттӕ сӕм ӕрбацӕуынц уынӕг, вӕййынц сӕм сыхӕгтӕ дӕр. Ӕппӕт дӕр зӕрдӕрухсӕй ацӕуынц. Фантазия Мурзабека Александровича это, конечно... Мырзабек ӕппынӕдзух ног дзауматӕ ӕрхъуыды кӕны, бакусы сыл. Иу цалдӕр боны сӕм куы нӕ рбацӕуай, уӕд та цавӕрдӕр алӕмӕты дзаумайыл сӕмбӕлдзынӕ сӕ кӕрты. Ӕхсызгон мын у. Зӕрдӕ фӕрайы ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ. Иууылдӕр ӕй куы фӕзмиккам, уӕд нӕм аивдӕр бынӕттӕ фылдӕр уаид. Ӕрмдӕсныйадӕй уӕлдай ма Мырзабег кӕны ӕхсӕнадон куыст дӕр. Лӕууы Ӕрыдоны районы ветеранты советы сӕргъы. Арӕх феххуыс кӕны скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕн. Йӕ фӕрцы уыцы уагдӕтты фӕзыны аив рӕсугъд къуымтӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕрон ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шталф ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.